live, long live, long live, Bubagra long live, long live, long live. BJP party akar federation kabai kubai lam sogo, Lam sogo, lam sogo, BJP party akar federation kabai kubai lam sogo, lam sogo, lam sogo. Bubagra long live, Long live, long live, Hansa long live, long live, long live. BJP party akar federation kabai kubai lam sogo. Hambai narum media sana, angka angagi mau BJP tongmani, ang BJP nu tayak kare ang tak ani hani bubagra nang hamjaga ang mau thawang hapailah. Asunani. Age BJP yule nung tamo no naharai tong mani ke tam ni bagai bo caya no hore nung orok phaika bubagra ni thansani mariwa Ang agi BJP tongmani to prathama tang hamja tohana apang bono ang sajalia bono ang sajen bagai ang tak sini habu bagra ni aro ang hapailah ang. norok busuk family te busuk butar to bi phaika tini Ani poribar ke dita buta. ke tutel busuk jona rong na nok tini tutel paran miliwe 24 poribar. 24 poribar butar hingkha 47 ke o paran mungkhe tamo Ama jamaita para bo bisi khobja joton bare ke nin sini mungkhe ani sinimongko sukaram jabrma. Pulana je BJP sat Pulana je BJP no sajak yangai BJP yakari phainai o boidobari ni Jotonbari bisini ngai 24 poribar ni 47 voters borna ang lamsogo kewa poribar ni 2 voters 3 voters kai phaika ang borno pulana lamsogo inke o jagawo kuno kebono ano hamjagi ba opratna hamjagi abuni bagiya jotono chung bubagrana hamjago bubagrana hamjagi se phayu bubagrani bisingti teni tiprasa yok samad mano hini wansuk laise ang nijebo fast nismi yapte sewo boro je phainebo bubagrana bisas khaise chung jotono phayu haini bagai tawbo para amchai wa already khobor mani tongo BJP yakari Congress CPM Congress to krino CPM bo krino je kisa misa tongmani bo boro yakari phainani bagai tabu kongro holai tongo even IPFT yakari bo ti promota phainani bagai borok kobangma ano kok sahori tongo tani bagai IPFT yakari phainamo chumani khangke IPFT chini ti prasani kokki sanai ni samani kintu bidan sabha tabu jora kono kokki saya abono boro chajakliya ek somoy IPFT no chung jotna chajaka haipono sarkar achu boy manun porewo boro jut sarkar manun porewo boro tomosa o CPIM ne bagise ti pralen masano ge tabuk CPIM kari khangke boro greater tipralen nangliya abai kok sawi tong boro kabo chung bidan sabha khut au kok samani khnaka haini bagai chung nijebo tabung khangke IPFT no chajakliya party songi klangne role kahamno chengfrule kahamke no chengjago কিন্তু tabung ni IPFT ni leadership rok ke phone chaya ke phone tuidul mane kre o tiprale ni ke phone ideology kri ka ke borno yakari phainai bo tong kabangma tang khangke tabung ni jugo o je portomano chuno phiok mane khangke khoroksano bo khangke chini bubagra ke bubagra na harino chung jot himlainai thansani mariwo chung jotno amotoi anaros o chino chung bot riwoi chini phanno chung phunuknai chini man thaino chung tubunai taisa haina hai 2021 wo chung busak 18 seat be kaplain ka abon le kabang seat tu bui chung 2026 wo taisa sarkar wa achuk phinai abon le kabang goi ke 2028 jese khapana chini lokhon chini tiprasani chief minister samnani abon chini lokhon aw lokhon nasiguno tabu jot tiprasaro khasika bachaka sichajak khansani chung palki kaplain nai hambai Bubagra ke. ke borok gunang te kaisa tabuk bela khena social media awayongi tongo nini amchai nini bisi nini community hinai IPFT bodolo thangka rok hinai tabuk bela ke social media awayongi tongo mane omono tile nang tam kok sanai te nini tam kok phirok mung tongnai ang o kom khacharu je media no bang sanai boro hai o bhai jatini rajniti chung thunai jariya kino o jaga joining khainai jamatia wa tongo tripura wa tongi mano kino kuno din ang no request khainai kuno din news wa jamatia rok thaika tripura rok join khaifaika abai tasidi BJP no chaji yang yakari phaika angke abo kong sari bor khetamo tini uchoni bisingo tripura mothana chung 99% jotno tripura motha mangsi abo ang clear ke sau yo khorsa khorok nei BJP bo tongmano CPM bo tongmano Congress bo tongmano ga abono sineng uchoi ani amchai ni uchoi rok phaika ne phunu khang mane tomo o uchoi candidate ni bagai mane uchoi rok chajakli ani thangka thangi guri naidi chin de pasar elkawo door to door guri naidi ti promotha koijona tong au je news channel khai tongne rongno ba angno thangni
o jaga kaisa khoroksa khorok nei bachawoi uchero jotor thangkang khangke borok ucheno represent khaya haisi o jago rajniti o kuno jati ni bumo ullekh khai je rajniti thungmani abona ang selengo abona ang ninda khlayo kuno din nor jotor media rona request khainai o join khama jaga o join khaka asu poribar ni asu bota join khaika abo party no yakari phaika awsuk sigangkene chanai o jaga o jamatia rok phaika riyang rok phaika tripura rok phaika obo hake nung tomoba jati no khagik tomani klayo jati bedebat khamani klayo obhai rajniti kunu ta thungdi and obhai rajniti thung tongnai ro tiri chung IPF no ekdino jati ne bagi samung tangne party ni je chung somsai rohmani o IPF party je tabuk oma hai khai jati khangnani rajniti thungi tonghake chung IPF no kundin logeriya kya bol logeriya tai o jaga IPF te kuno ni kaplang ya IPF ni ngake tabuk BJP ni B team kacharma jate chini tiprama thana gusna dawai to mata sai ulta pulta sawai tipasar no ore pore khai bot sakak tlangai kacharma jate BJP no line rohani obviously borong ni IPF te kuno kaplang maya bor BJP no line nane bagi samung tangi tomo haipon borok je wansuk mane abo kuno kaplang ya kuno din borok ni je wansuk mane abo ongya haisi je chini bubagra ni tudul mungoi abo se soy tudul mung je bubagra samani abo se soy kok je bubagra samung khai to mane abo se soy samung bubagra se jung joto logir lainai hamba